Ja, ubomi bunzima. Uzixhoma man. Saphala isitulo. Qhafa intambo bafethu. Khosapha intambo, khosapha intambo. Lethu Beshini. No SP. SP Shini. Kuku Production. Life is tough, life is rough. Akuzoba grand, kuzalunga bafethu, sure. Njengentolofia phambili sikhala siya siyawuphusha njengekologiya cela usithethelele sitsho wena mesiya lo mhlaba ikhona into rongo sidyongo sigcwele kwitrongo siba weak endaweni yokuba thina sibe strongo kurafu kuthafu iyasibulala nale rhafu xa thetha ujonge egqibeleni saphethe sitya ikhafu nemali esiyirholayo thina ikho inafu xa cinga loo nto ndivele ndifuna ubetha iphafu abantwana babamhlophe abanemetriki basebenza eziofisini abantwana bamnyama abanemetriki basebenza endleleni nasemabhosisini ayipheli imini engafiwanga ayipheli iweekend engangcwatywanga oodade ecaweni nabafundisi bancumelana uphela kwecawe bayantsomelana amen halleluya. Noba abantu banginyemba fezekisa amaphupha akho sebenzisa amathuba akho ungalibali ukuthi uthixo wakho umoja uyisoja udala uzama sekutheni ngosomncama uhlele enkoneni uhlekile amaphupha kulahlekile abazali bahluphekile ipoverty ifikile inyathi ijikile siyabuzwa kwabaphambili kubaphambili bancamile imizamo yakho abantu bayizondile uthixo yena uthandile sebenzela uzephula uhlala uyeze pha emhlabeni akho nto izalula dala wemzulu lomhlaba ndibuye esiphunyena wakho cela usikhangisele ngela phezulu ikhandlela usivulela indlela. I'm